Jesuh Khrih thihnak thawngin Jesuh Khrih thisen thawngin ka ti ai khat ko te. A thih tikah a thisen a lonh te. A thisen a lonh ti cu a thi tinak zong si te za ai khat ko. Hebrew an pakua hme hlei nih voikhat ah zungzal ca dingin a thisen a pek te. Sualnak cu thisen luanh lawng nih a thenh khawh caah khoi ah kan Pathian sinah kaimi thisen si. Jesuh a thihnak hi kan Pathian lei a kalmi si. Jesuh a thisen hi kan Pathian lei a kalmi si. Efesa ngan pakhat pasarih Khrih thihnak nih kannih cu a kan luatter cang. A thisen nih a kan luatter. A thisen nih zungzal nunnak a kan pek. Jesuh thihnak nih zungzal nunnak a kan pek. Rom panga paruk pahra Fapa thihnak thawngin a hawi ah kan ser cang. Pathian le kanmah kan hawikom kan si khawhnak, kan i chawnh khawh ṭhannak te fellowship kan neih khawhnak cu Jesuh Khrih a thih hnu in. Cucu cu lawng an za maw za lo tette khaan hau tipil innak thawhṭhannak zungzal nunnak a van i pehtlai dih. Jesuh Khrih a thihnak thawngin a thisen thawngin tette kan khang kho, tipil kan ing kho, kan tho ṭhan kho ve amah sinah zungzal nunnak kan phakpi khawh ve. Glory to God, glory to God. Hebrew ngan pahra mi leikua Jesuh thisen thawngin hmun thiang bik chungah luatnak nawl kha kan ngei cang. Luhnak nawl kan nei cang te hmun thiang bik ti cu khoika kan Pathian i a thinlung, kan Pathian i a ruahnak, kan Pathian i biathli pawl mah khakha chungah kan lut kho ve ti cu Pathian he bia kan i ruah kho ve, Pathian he rian kan ṭuanṭi kho ve, kan lut kan chuakṭi kho ve. Zeicah Jesuh Khrih thisen thawngin, Jesuh Khrih thihnak thawngin. Hebrew ngan pakua hlei nih Khrih nih thlan chungah khan a va kal i voikhat ah zungzal ca za dingin hmun thiang bik chungah khan a va luh tikah raithawinak ah pek awkah tufa thisen meheh thisen aa put lo, amah thi thengte kha aa put te. Glory to God, glory to God, thank you Jesus. Hawikom kan si khawh ṭhannak ding caah, kan hrin ṭhan khawhnak hnga ding caah, kan i fian khawhnak, khamhnak kan co khawh ve nak amah thisen te bak pat Jesuh nih vai put i pa kha kan nawl piak. Cucaah Jesuh thisen hi van lei kalmi si kan ti lo. Rom paruk pahra a inmi thihnak cu voikhat ah za lakin sualnak ruang i a thi kha a si ti. Evi le Adam i kan sualnak ruangah voikhat bak ah kal hau ti loin a thisen a va luan Jesuh nih. Rom 3:25 Jesuh Khrih cu Pathian nih a thisen in ngaihthiamnak sertu ah a thimmi a si ti. Pathian nih a kan ngaihthiam khawhnak dingah a Fapa thisen lawnglawng in a kan ngaihthiam. Cucaah Fapa thisen kha khoi dah kal van ah kalmi si. Rom an parang nga a hme paruk in pahra a Fapa thihnak thawngin a hawi ah a kan ser cang. Atu cu Pathian hawikom kan si cang caah Khrih nunnak nih cun zeitluk in dah a kan khamh chinchin lai. Khrih nunnak, nunnak, Khrih i a nunnak cu zungzal nunnak. Jesuh thisen thawngin zungzal nunnak kan co. Jesuh Khrih thihnak thawngin zungzal nunnak kan ngei kho. Pathian fa nan si caah Galatia ngan pali a hme paruk in pali Pathian fa nan si caah khan a Fapa Thlarau cu nan chungah a run thlah ti. Cu Thlarau nih cun ka pa, ka pa tiah a au, cucaah sal nan si ti lo, rocotu nan si cang ti. Rocotu kan si khawhnak ding caah a Fapa kha Thlarau kan chungah a chiah. Amah Thlarau ti khawh, a Fapa Thlarau ti khawh, Thiang Thlarau ti khawh. An i khat dih, an i pehtlai dih. Cucaah ka hrin ṭha na timi hna cu zeidah na chungah um? A Fapa Thlarau. Ka hrin ṭha khamh kai fiang timi cu zeidah na chungah um? Amah Thlarau, a Fapa Thlarau nan chungah um i cu Thlarau nih cun ka Pa, ka Pa tiah auter khawh. Hakha na sinak nih khan ka Pa, ka Pa tiah au khawh lo. Thlarau hrin ṭhan na si tikah cu Thlarau hrin ṭhan na Thlarau hrin ṭhannak cu Fapa Thlarau nih cun ka Pa, ka Pa tiah au khawh. Zeicah Fapa neih chun te si. Anmah le anmah kha ai chawn khomi an si. Ka Pa ti naunak kha na chung a ummi Thlarau kha si cu Jesuh Thlarau. Kiss me. Rom ngan paruk, a hme paruk. Kan minung hlun cu Khrih he vailam cungah thah a si cang ti kha kan hngalh. Zeicahdah thah a si ti ahcun sualnak sal kan si ti nak hnga lo caah a si. Sualnak sal kan si ti lo. Cucaah sualnak sal kan si ti lo ti sullam cu sualnak hi tuah lo khawh a si. Feel lo khawh a si. Phe kah lo khawh a si, zudin lo khawh a si. Zeicah a Fapa Thlarau kan chungah um. Kan Pathian a thlarau kan chungah sia cucu ai Pathian na biathli rak tinhmi hlan lio en dingah tang rak kal ding. Galati ngan pakhat a hme pali atu chan chan ṭhalo chung hin kannih cu luatter awkah Pathian kan Pa duhnak zulh in Khrih cu kan sualnak caah a thi. Jesuh Khrih thisen thawngin Jesuh Khrih thihnak thawngin chan ṭhalo chung hin a kan kham. Hi chan ṭhalo chungin na luat khawhnak dingah mithar na si khawhnak dingah Jesuh Khrih a thihnak thawngin a thisen thawngin ti khawh te. Korin kuat hnih a ngan panga hme lei sarih mi zeihmanh i Khrih he an i pehtlaih ahcun mithar a si. A nunning hlun kha a lo cang, nunning thar kha aa thawk cang ti kha. Ka hrin ṭhan ai timi hna cu mithar kan si. Khamh kai fiang ai timi hna cu mithar kan si. Ka piangthar ai timi hna cu mithar kan si. Zeibantuk mithar? Zungzal nunnak thar. Zeibantuk thar? Jesuh Khrih thlarau. Adam thlarau kha si lo. Na Hakha sinak kha si lo. Na Falam sinak kha si lo. Na Tidim sinak, Tonzang sinak kha si lo. Jesuh thlarau na chungah um, ka chungah um. Cucu mithar timi cu. Thinlung thar, thlarau thar neih timi cu ti ka van ṭhut ka paw thluachuah kan pek tawn hna khi. Thinlung thar nei lo nei ko, thlarau thar nei duh men nei ko ka timi khi zei hi Jesuh thlarau hi. Mithar si ko tinak. Mithar cu zeidah an tuah? An zohmi an zoh ti lo. A ṭhalo ti an theihmi kha an zoh ti lo. A ṭhalo timi kha an chim ti lo. Cucu mithar. Kan thiang kho ee, kan ṭha kho ee minung hi. Minung ka si kan ti tawn. Hakha ka si na ti tawn ruangah to na sual ṭhan lengmang cu. Falam ka si na ti ruangah to si cu. Kha minung minung lung na taksa minung hlun a si. Mithar cu Jesuh Khrih thlarau kan nei. Anyone in Christ. Efesa ngan pakhat a hme lei sari Khrih thihnak nih kannih cu a kan luatter cang. Khrih thihnak thawngin miluat kan si cang zei in sualnak in kan sualnak a kalpi cang kha. Peter kuat khat a ngan pahnih hme 20 Khrih nih a pum hrimhrim in kan sual cu vailamtah ah kalpi cang. Vailamtah ah na sualnak a kalpi cang. Cu lawng si lo thlan chungah a kalpi i a kaltak ka puan. Na sualnak vialte thlan chung kalpiak cang. Sual lo kho na si. Ṭhatnak tuah kho na si. Cucaah kannih cu sualnak ah khan kan thi cang i dinnak ah kan nung cang. Dinnak kan nung cang ti zungzal nunnak kan nei cang. Hell mei tla ding kan si ti lo. A hmai in nan dam cang ti a van nolh. Nan dam cang ti nan dam te la ti lo. Sibawi te nih si va ding law na dam te la nan ti. Natein Cathiang nih cun nan dam cang ti ya nan zum lo. Ka chim lengmang. Minung hi dam tein um khawh si. Zeicah a hmaan kan dam cang. Sibawi cun dam te la an in ti le si kha thlakhat din an pek. Pakhat na din peng ni chiar kha bantuk kan a hmaan kan dam cang timi ni chiar te rel law i ipi thawhpi ve law kan dam la cu. Veikhat ca lawng a kan pe lo ma zungzal caan kan ipi ding kan thawhpi ding ah meditate tuah ding Pathian bia zing e zan e kan i lai kan thawk ah cu ruang ah na zawtnak kha an zam la cu. Na rebuke hna tikah an zam la cu. Na rebuke khawhnak dingah Pathian bia nan dam cang timi hi Bible rel peng ve. Si na din lengmang bantuk khan mah rel lengmang ve law nunpi. Isaiah 53 a hme panga hma in cu kan sual ruangah rak si. An tuknak hma in cu na sual ruang ka sual tuknak hua cu kan ṭhat lo ruangah a inmi dantatnak luatnak kan hmu cang. Kan luat cang. Zei in zei thong ah dah na um na luat cang? Zu thong ah maw, kuak thong ah maw, phe thong ah maw? A luatmi na si, na thiang kho. Sualnak ka tuah lo khawh si. Come on. An tuknak vual in damnak kan hmu ti. Dah an tuknak vual in damnak kan hmu te la ti lo, kan hmu ti. Kan rak hmu diam cang damnak. Damnak a rak kan pek diam cang an her te lai ti. Na zawt tik poah kan damnak a lak. Isaiah 53 a hme panga ti. John ngan pakhat a hme 29 zohhmanh u vawlei sualnak a kalpitu khi ti. Jesuh Khrih thisen nih na sualnak a ṭawl cang. Jesuh Khrih thihnak nih na sualnak a va thihpi cang. A thawh tikah ai thawhpi ti lo, a chiah ta ka nawl rih lai. Jesuh Khrih thihnak thawngin sual ngaihthiamnak kan si cang. Jesuh nih kan sualnak a kalpi cang ti hi na zum maw? A zummi rak si. Believer rak si, Khrihfa sawsawh rak si la. Cucaah ka zawn ah Jesuh Khrih thihnak thawngin misual kha miding kan si cang. Jesuh Khrih thisen thawngin kan thlarau thimi kha a rak hrin ṭhan cang. Hrin ṭhanmi kan si cang. Mithar kan si cang. Zeiruangah Jesuh Khrih a thisen a kan lawnhpiak cang. Jesuh Khrih nih a kan thihpiak i a kan thawh ṭhan piak cang i zungzal nunnak a kan pek cang. Glory to God, glory to God. A dang ka rak kal rih lai, zumh kha. Cucaah zumh timi system ah kan um hau ko. John pathum a hme pakhat 36 karlak in birth of Nicodemus he bia na ruahnak Jesuh kha zumh timi hmun riat hrawng ah chim. Cun Johan ngan pakhat 11 pakhat in 57 Lazaruh thawhṭhannak ah khan zumh timi hmun riat hrawng ah Jesuh nih chim. Cucaah cu tam tuk zumh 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 timi an nolh lengmang. Vei riat a nolhmi cu a biapi tuk tinak cu zei ruangah mi fapa hi ka zum u ti, thawhṭhannak ka si ka zum u ti, ka thisen hi zum u, ka thi te lai hi zum u, ka thawhṭhan te lai hi zum u, zungzal nunnak kan pek khawh te lai hi zum u ti zumh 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 lawng te si cu. Cucaah zumh te bak khi hrinṭhan, khamhfian, pianthar cu zeidah a muru, a foundation zumh te bak a si.